Cara mempelajari burung-burung anakan seperti ini. Taruh pas podokan di bawah, pas lemah seperti ini, biar nanti saat sudah dewasa tak jeblos. Oke. Anggur. Geni atau geni? Sekalikan ini dia trik cara mempelajari atau enggak seperti ini, tak jauh-jauh sekitar 10 meter saja. Bagus kan cara mempelajari burung merpati balap.